Moni masana bwino ndine Nesta the Black Teacher ndipo ndabweranso ndi updates ndene kuti ma update okuzana ndi nkhani za nkhondo ku Middle East. Tiyambire ndi America kumene ku President Donald Trump waopseza kuti ayamba kuphulitsa kapena nditi kupanga bomb dziko la Irani ngati Irani si yankha mwasangasanga. Tikumbukire kuti America ndi Donald Trump apereka ndithu proposal yawo ya mgwirizano oti nkhondo ite imene ili ndi ma points 14 ndipo mbali ya Irani yalandira proposal iyi ndipo yanena kuti akuyipanga review ndipo lero limasana mbali ya Irani ikuyembekezeka kuyankha proposal imene kudzera ku Pakistan. Ndi Donald Trump zikuoneka kuti sali patient yayi. Wapanga tweet nditu kunena kuti Irani ikuchedwa kuyankha ayamba kupanga kuphulitsa Irani pompano. Ndiye tidikirire kuti Irani kuyankhako iyankha bwanji. Ma-analyst ena akunena kuti Irani zikuoneka kuti ifuna zonena kuti iyikepo Lebanon pa mgwirizano othetsa nkhondo kunena kuti nkhondo isangotha ku Irani kokha ithetso ndi ku Lebanon, Israel isiye kupanga ataki Lebanon. Kukamba za Israel tinanena dzulo kuti yakhala ikupanga ataki southern part of Lebanon kumwera kwenikweni kwa dziko la Lebanon. Kumano dzulo usiku inapita ku capital city ku Beirut kumenenso inakaphulitsa mabomba. Ndizadziwika sopano kuti mabomba amenewa amapanga target mtsogoleri wa Hezbollah kumene kuku ndipo Israel ikunena kuti yakwanitsa yamupha mtsogoleri wa Hezbollah. Mkulu ameneyi dzina lake ndi Ahmad Balut yemwe ndi komanda wa Hezbollah elite Radwan unit. Radwan unit imeneyi ndi asilikali opsa kwambiri a Hezbollah. Ndiye komanda wake ameneyi Ahmad Balut akuti Israel amupha ndipo target yomwe anapitira ku Beirut dzulo inali yokapanga target ameneyo ndipo anena kuti amupha. Komano mbali ya Hezbollah sidatsikimizebe kapena kulengeza kuti mtsogoleri wawoyi waphedwa. Apart from ameneyo Israel ikunenanso kuti yaphanso head wa intelligence unit yemwe ndi Muhammad Ali Bazi komanso mkulu winanso otchedwa Hussein Hassan Romani. Amene wawa ndi amene anali wa aerial defense officer. Ndiye akuti anthu atatu amenewa ali gulu aphedwa limodzi ndithu ndi mmene amapanga target komandayo. Tidziwe kuti Hezbollah ndi gulu lomwe linakhazikitsidwa 1983 ndipo limalandira chithandizo mu ndalama komanso military training kuchokera ku dziko la Irani. Irani ndi sponsor wamkulu wa gulu limene lili la Hezbollah. Ndiye tikamati Israel ikumenya nkhondo mu Lebanon sikuti imakhala kuti ikulimbana ndi boma la Lebanon imakhala ikulimbana ndi kagulu kamene kaka Hezbollah komwe kali ku Lebanon. Ndipo Irani ikamati imamvana ndi Lebanon sikuti imakhala ikutanthauza za boma la Lebanon imakhala ikutanthauza za gulu limene la Hezbollah. Ndiye Israel yakhala ikulimbana ndi Hezbollah kuchokera pamene inakhazikitsidwa mchaka cha 1983. Kuchoka ku Lebanon kumeneko tilowerenso ku Gaza. Ku Gaza kumeneko Israel yaphanso mwana wa mtsogoleri wa Hamas. Tulidziwa gulu limene lija la Hamas lomwenso limathandizidwa ndi dziko la Iran. Gulu limeneli mtsogoleri wake ku nkhani za ndale samakhala ku Gaza kuyayi amakhala ku exile. Ndipo Israel yakhala ikumusaka ndithu kuti imuphe Khalil Ahaya amene ndiye mkulu mtsogoleri wa Hamas ku nkhani za ndale. Ndipo Israel yamuyesera ndithu anali ndi ana pafupi 7 komano Israel yakhala ikupanga target ndipo yapha mwana wake wa chinamba 4 chiyambire. Mwana ameneyi dzina lake ndi Azam Khalil Ahaya. Azam uyu anali ku Gaza komweko ndipo dzulo Israel inampanga target ndithu ndipo yamupha. And ku Palestina kumeneko gulu la Hamas lapanga kondemu zimene Israel yapanga popha mwana amene Azam Khalil Ahaya yemwe ndi mwana wa mkulu wa gulu limeneli la Hamas Khalil Ahaya. Iwo wakuti Azam Khalil Ahaya died of his injuries today after an Israeli airstrike in Gaza City's Daraj neighborhood late on Wednesday. A source at Shifa Hospital told Al Jazeera. Kutanthauza kuti munthu anavulala ndithu wakamwalirira ku chipatala chifukwa cha ma injuries amene anapanga sustain. Timalize update ya masanano ndi nkhani yokuzana ndi dziko la France. Dziko la France nalo latumiza aircraft carrier yawo chindege chisitima chawo chapamadzi chonyamula zindege chija chikulowera ku Strait of Hormuz. Sitikudziwa kuti cholinga chawo ndi chani kapena program yake ndi yotani. Koma tinakambanso mu update ya mamawa kunena kuti president wa France amalankhulana ndi president wa Iran ndithu ndi anthu akupanga speculate kuti mwina izizi ndizofuna kupanga defend my interest a dziko la France. Tidziwe kuti dzulo pa masitima apamadzi amene anapangidwa target Iran inapanganso target cargo ship ina ya dziko la France
ndiye mwina stima zimenezi zikupita kuti zikayese kuthandiza stima za dziko la France kuti zizitha kudusa ku Strait of Hormuz. Tiyitsadira imeneyi kuti timve kuti France ikubwera ndi zotani, chifukwa aircraft carrier imene yadutsa ndithu ku south kwa Suez Canal ndikulowa ku Red Sea ndipo ikupanga zoti ilowere ku Strait of Hormuz kumeneko. Ndine Next Black Teacher, masana abwino nonse.